Voilà. Bonjour tout le monde. Là, nous allons commencer la première leçon de la première unité pour la première préparatoire. Donc, pour commencer, nous allons parler dans cette leçon de la matière. C'est quoi la matière? La matière, la moindre, la plus simple définition pour une matière, c'est tout ce qui a une masse et un volume. يعني masse احنا فاكرين خدناها في السيزيام بريمير، قلنا انه la masse d'un corps c'est la quantité de matière contenue dans le corps. يعني انا مثلا لو جبت كيس فيه 20 بلية، ال 20 بلية une bille, il y a 20 billes à l'intérieur de ce sac. Donc la masse de ce sac fait 20 billes. طيب ده كده الماس والفوليوم. ايه هو الفوليوم؟ لو فاكرين كنا لما اخذنا في الحسابات بتاعت الفوليوم اننا je calcule par multiplier les trois dimensions, c'est-à-dire la hauteur, la longueur et la largeur. ده fois ده fois ده. طب لو انا دلوقتي عايز افهم يعني ايه فوليوم، تعالوا نبص لها بطريقه تانية. le volume d'un corps، انا كبني ادم j'ai un volume. le volume ده ايه؟ c'est l'espace de l'air que j'occupe. يعني وانا قاعد على كرسي مثلا انا واخد مساحه، او مش مساحه، انما واخد حته من الهواء بتاع الاوضه انا قاعد جواها. هي دي الفوليوم، ده الفوليوم بتاعي. يبقى la matière quand on essaie de la définir c'est tout ce qui a une masse، يبقى في matière من جوه، والفوليوم اللي هي l'espace occupé par cette masse dans l'espace. ده كده بدايتنا، يا ريت نركز فيها قوي عشان دي بداية الكلام ودي أهم حاجة. يبقى أي ماتير في الدنيا ليها ماس وليها فوليوم. Bon. Comment peut-on reconnaître les différentes matières؟ أعرف أفرق إزاي ماتير عن التانية. طيب أنا لو جيت حبيت أفرق ما بينهم، في إيه الكريتير اللي عندي؟ إيه الحاجات اللي تخليني أعرف أفرق؟ أول حاجة لا كولور. يعني أنا مثلا لو حطيت قدامك في طبق أو في 3 طباق، حطيت واحد فيه كاتشب والتاني فيه مستردة والتالت فيه ملوخية، من غير ما تدوق ومن غير ما تعمل أي حاجة، مش أول حاجة هتشوف إن الكاتشب دي لونها أحمر يبقى دي كاتشب، المستردة لونها أصفر مدي على بني شوية يبقى دي مستردة، الخضرة دي ملوخية. يبقى كده أنا عرفت من غير ما أدوق من غير أي حاجة بعيني بس إن أنا أفرق. ده الكولور. تمام. لجو طعم الحاجة. بس خدوا بالكم من حاجة، ابدا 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 ما حدش يخش معمل ويقول لي انا هدوق دي عشان اعرف دي ايه. اوعى، انا ممكن تطلع اسيد تاكل لك لسانك. تمام. الرودر، وده هناخد الكلام ده اون ديتاي. يبقى احنا اول حاجه بنميز، بنشوف الالوان اللي عندي ايه، لور كولور، لو جو الطعم، ايه لور اودور. اول حاجه لا كولور. Si j'ai 3 matières comme ici par exemple, on a du cuivre, on a aussi du fer et on a aussi de l'argent. Les 3 matières ont des différentes couleurs. Le cuivre النحاس لونه دايما بيبقى اصفر محمر كده، لونه برتقاني شويه، un peu jaune mais يعني rougeâtre un peu. Le gris c'est le fer. اي حته حديد عندك في البيت مش متلونه ومش مش محطوط لها طله هتلاقيها لونها كده. تمام. ارجنتي لون الفضه. تمام. يبقى احنا عندنا هنا 3 كولور، جون، جري اي ارجنتي. دول يفرقوا لي ما بين ال3 ماتير دول. لكن في الوان تانية، ما انا لو حطيت اور هيبقى لونه اصفر لكن مختلف عن النحاس، وهكذا. لورجو
Si par exemple un goût où le goût est salé, donc c'est du sel, malha. Sucré, c'est du sucre, مسكر. De la farine, أخذت شوية دقيق كده وحطيتهم على لساني ملهاش طعم. تمام. Encore le vinaigre, c'est acide. حط نقطة فينيجر كده خل على لسانك هتلاقيها حادقة وحامية. تمام. يبقى ده كده أنواع الجو. تمام. وفي أنواع تانية بس احنا بناخد كإكزامبل، مش المفروض إن احنا نبقى واخدين كل حاجة يعني. leur odeur، الريحة. أنا دلوقتي عندي 3 أزايز، واحدة فيها فينيجر والتانية فيها بارفان والتالتة فيها زيت. l'odeur de chacun est différente de l'autre. وانت مجرد ما فتحت ازازة فينيجر، ازازة خل، si tu l'ouvres et tu commences à sentir juste à côté, tu sentiras une odeur de vinaigre comme il faut. Parfois aussi le parfum est très fort qu'on arrive à le sentir même si on le met pas. يعني البارفان ممكن تبقى ريحته جامدة قوي لدرجة ان انا ممكن اشمه من على بعد. تمام. l'huile c'est quoi؟ l'huile، الزيت. يعني انا لو عندي زيت عادي ريحته بتبقى باينة. كمان لو هو زيت زيتون، l'huile d'olive، ça a un parfum assez fort et qui est bien remarquable. Il y a des matières qui sont sans couleur, il y en a d'autres qui sont colorées. Donc les matières qui sont sans couleur, sans goût et sans odeur. في مواد ملهاش اي حاجه، ما عندهاش اي لون ولا ريحه ولا طعم. زي مين؟ لير، الهواء اللي احنا بنتنفسه ده لا له لا ريحه ولا طعم ولا لون. ممكن يبقى فيه ريحه لو في حاجه تانية جنبينا، مثلا حاجه بتتعمل، حاجه بتتسوى، اكل، الكلام ده. لكن naturellement l'air n'a pas d'odeur. l'air n'a pas de couleur. انا مش شايف الدنيا لا بامبا ولا لبني ولا غيره، انا شايفها كده ترانسبارنت، مفيش الوان. تمام. l'oxygène aussi, le nitrogène, tout ça c'est des gaz qui n'ont pas de couleur ni d'odeur, et on les reconnaît à l'aide d'autres méthodes. C'est-à-dire on a besoin de faire par exemple des réactions chimiques pour savoir que ça c'est de l'eau, ça c'est de l'air, ça c'est de l'oxygène. La masse volumique de la matière. يعني ايه masse volumique؟ من اسمها كده نفهم انه c'est la masse de l'unité de volume، كتلة وحدة الفوليوم، الحجم، او le volume de l'unité de masse، حجم كتلة، حجم وحدة الكتلة، او قد ايه ماس موجودة في الفوليوم الفلاني، أو قد إيه الفوليوم اللي يحتوي على ماس فلانية. تمام. عشان نعمل الاكسبيرينس دي هناخد du matériel comme on le voit ici. Donc on a ici pour cette activité on a une cuve qui est remplie d'eau، زي بيقولوا ايه طبق او طشت صغير بس يعني بتاع المعمل. تمام. طبق نحط فيه ميه. Oui, on a de la cire, on a aussi une clou en fer, cube de glace, morceau de bois et de la liège. liège ده حاجة يعني اختفت شوية من السوق دلوقتي، لا زالت موجودة في حاجات معينة، لكن هي حاجة اسمها فل. والفل ده بيبقى matière qu'on utilisait facilement pour faire les bouchons. Pour faire le bouchon des bouteilles، وبالذات البوتاي de vin مثلا، او les bouteilles de champagne، les bouteilles d'huile. كل المواد دي بتبقى زي ما بيقولوا ايه محتاجة تتنفس، ما ينفعش احط لها غطا بلاستيك يكتمها، لازم يبقى فيه فرصة ان الهواء يخش للحاجة. عشان كده بيستعملوا الفل اللي هو اللي احنا شايفينه ده اسمه liège. Il y a encore une goutte ou quelques gouttes d'huile ou une cuillère d'huile. Tamam. Étape. On va faire, voilà, on a le bassin ici.
تمام, la cuve d'eau, et on va remplir avec de l'eau et on met toutes les matières qu'on a ici. عندنا هنا في الجلاس, عندنا liège, عندنا bois, عندنا goutte d'huile, on a aussi la cire et on a une clou. Qu'est-ce qui va se passer? Et là, les matières qui vont flotter, il y a la glace, bois, liège et l'huile. دول الأربع حاجات اللي هم يفون فلوتي اللي هيعوموا على الوش. طب هم ليه عاموا؟ Pourquoi ils ont flotté? Parce que tout simplement, leur masse volumique est inférieure à la masse volumique de l'eau. Elle est plus petite que la masse volumique de l'eau. يعني ils sont plus légers. C'est pour ça qu'ils vont flotter. La cire et le fer plongent. وبالذات لو كانت cire pure. السير هتبقى ناشفة شوية وهتبقى زي ما بيقولوا ايه مكتومة, فelle va plonger. Par contre, si je mets une goutte de cire sur l'eau, جبت شمعة مثلا وخليتها تنقط وخليتها نزلت نقطة واحدة, هنا ساعتها ça va flotter لأنها بتبقى خفيفة قوي كحجم. تمام, elle est supérieure que la masse volumique de l'eau. يبقى احنا هنا عندنا حاجة أتقل. Le fer surtout, il va surtout et sûrement couler, il va plonger, هينزل تحت. Conclusion, les matières dont leur masse volumique est inférieure à la masse volumique de l'eau flottent. الحاجات اللي هي الماس فولوميك بتاعتها أقل من الماس فولوميك بتاعت المية ça va flotter sur la surface, تعوم على الوش. لكن si une matière a une masse volumique plus grande que celle de l'eau, elle va plonger. حتة حديد, حتة نحاس, كل الكلام ده il va plonger sûrement. تمام؟ فناخد بالنا انه ايه اللي بيخليني افرق ما بين ماتير والتانية. اول كريتير للتفريق الماس فولوميك, ان انا اقول ان دي ça va flotter ولا ça va couler. Une autre activité. Donc là, si j'ai 1 kg de bois et 1 kg de fer, لو رحت عند الخضري وبيستعمل موازين قديمة, il utilise les masses marquées que vous avez appris en 6e, اللي هي بتبقى حتة كتلة كده مكتوب عليها 1 كيلوغرام. بتبقى حاجة صغيرة قوي بس هي 1 كيلوغرام. روح اشتري بقى من عند بتاع العطارة, قول له أنا عايز كيلو كركديه, هيجيب لك شكارة. ليه؟ لأن الكركديه خفيف. La masse volumique est très petite, فهو son volume est énorme. تمام؟ قول لي عايز أنا أشتري كيلو قطن, du coton, un kilogramme de coton. Le kilogramme de coton, il fait une très grande quantité. يعني هتعمل لي un grand sac pour le faire. Un kilo de bois, نفس الحكاية, il n'est pas énorme, لكن هو il est beaucoup plus léger que le fer. Donc le volume du bois est plus grand que le volume du fer, car la masse volumique du bois est inférieure à la masse volumique du fer. Donc pour calculer la masse volumique, qu'est-ce qu'on fait? On va diviser la masse sur le volume, et ça va nous donner l'unité, c'est grammes par centimètre cube أو kilogramme par mètre cube. طب ناخد بالنا بس من حاجة. الريلاسيون هنا بتاعت الماس فولوميك ما بين الماس والفوليوم. طيب لو انا قلت انه الماس augmente par rapport au volume, يبقى الماس فولوميك هنا زادت ولا قلت؟ هتزيد. Si je dis par exemple que l'eau c'est لو فاكرين ان احنا قلنا ايه 1 كيلوغرام d'eau ça fait 1 litre d'eau, يعني 1 sur 1, يبقى ده الماس فولوميك بتاعت المية قد ايه؟ 1. طب انا دلوقتي هحسب حاجة, تمام, qui fait 5 kg comme masse, mais le volume c'est 1 litre. هيحصل ايه؟ هتلاقي ان الماس دي بقت كبيرة قوي, فادتني ماس فولوميك كبيرة, بقت 5
مثلا وسي ça qui fait que ça coule هتغوص في الميه. طب قلنا العكس، لو انا قلت مثلا ان الفوليوم عندي 5 لكن الماس الفوليوم بتاعها 5 متر كوب او 5 سنتيمتر كوب لكن الماس بتاعتها 2 جرام، بقت 2 sur 5 يعني كام؟ يعني 0,4 اقل من 1 يعني اقل من c'est moins que la masse volumique que de l'eau donc c'est plus léger que l'eau. هنا ça va flotter. تمام؟ ناخد بالنا من الحاجات دي قوي، الريلاسيون دي entre masse et volume هتفرق معانا في حاجات كتيره قوي. L'équation, on a ce triangle magique, donc il y a la masse en haut et en dessous il y a le volume à gauche et la densité ou ce qu'on appelle la masse volumique c'est à droite. Donc la densité ou la masse volumique c'est la masse sur le volume. Conclusion. Les masses égales de différentes matières occupent des volumes différents. Pourquoi? Car leur masse volumique est différente. يعني أنا لو جبت خشب مثلا حتة خشب وحتة حديد وحتة قطن و tous les trois sont 1 kg. Est-ce qu'ils occupent tous le même volume? طبعا لا. Donc si la masse volumique change, c'est parce que le volume sera différent. وهنا الماsse volumique ça va changer aussi. طيب les volumes égaux. Les volumes égaux. أنا عندي 1 cm cube, 1 cm cube, 1 cm cube des trois. لكن la masse de chacun sera différente. Sur la masse volumique ici, c'est aussi différent. Donc ناخد بالنا جدا من الكلام ده. La masse volumique, c'est la masse de 1 cm cube de la matière. Ou c'est la masse de l'unité de volume. Et la masse de l'unité de volume. Unité de mesure de la masse volumique est kilogramme par mètre cube ou gramme par centimètre cube. ناخد بروبلم كده عشان مشينا ايدينا شويه وبعدين في الاخر خالص هنزل لكم شيت على البروبلم بتاعت الماس فولوميك. Si la masse d'une cuve vide خد بالك فاضيه et 50 grammes et la masse de la cuve remplie de liquide est 80. Si le volume du liquide est 50 cm3, ناخد بالنا بقى واحدة واحدة. أنا هنا جايب كوف فيد دي 50 جرام، لما مليتها بالليكيد بقى 80. وإذا أنا عارف إنه الفوليوم بتاع الليكيد اللي أنا حطيته ده 50 cm3 يبقى الماس فوليوميك بتاعتي قد إيه؟ يبقى calculer la masse volumique du liquide. La masse du liquide est égale à combien? 80 moins 50. وهو مليان 80 وهو فاضي 50 يبقى 80 moins 50 عملت لي الفوليوم du liquide 30. طيب ده كده الفوليوم pardon la masse. Donc la masse volumique c'est la masse sur le volume, donc ça fait 30 sur 50 est égal à 0,6 grammes par centimètre cube. ودي من ضمن المسائل السهلة قوي والبسيطة يعني. Problème 2. Un cube de masse volumique 7,2 grammes par centimètre cube et de 5 cm de côté. Calcule sa masse. أنا دلوقتي عندي مكعب، حتة مكعب صغير. الكوتي de chaque côté هو مادام هو مكعب يبقى il a les mêmes dimensions partout. Donc c'est 5 cm de chaque côté. لما جينا قسنا الماس فولوميك بتاعته ادت لنا 7,2 جرام بار سنتيمتر كيوب. انا عايز اعرف لا ماس كو جي يعني ال 5 في 5 في 5 ده طلع لي ماس قد ايه. فنعمل ايه؟ اول حاجه لو فوليوم دو كيوب est égal à 5 fois 5 fois 5 est égal à 125 سنتيمتر كيوب. طيب قصاد كده انا عندي 125 سنتيمتر كيوب. La masse est égale à volume fois masse volumique لأن هي masse volumique بتساوي إيه؟ masse sur volume. إحنا عملنا croisement ورحنا واخدين الفوليوم فوا la masse volumique طلعت لي 125 fois 7,2 يطلع la masse
qu'on a utilisé, c'est 337,5 جرام. يبقى أنا كده عرفت أحسب الماس دو لا ماتير، عرفت أطلع الكتلة اللي أنا مستعملها. تمام؟ ده كده أول بارتي لماس فوليميك. إيه إن شاء الله أول لما نخلص هبتدي أنزل شيت للمسائل. ميرسي بوكو.